Molweni ekhaya. Ni right kodwa? Khawujonge lo mntu osecaleni kwakho uthi urayithi nyhani? Hayi bazalwane, sanuncokola, sanuncokola bazalwane. Khawumbuze ithi, are you ready for what is coming? Ndiyanibulisa bathandekayo egameni likaKristu Yesu. Siyabulela kuThixo kakhulu. Usenzela inceba emangalisayo. Liyatshisa lona ilanga but malitshise ke xa kufike ukuba malitshise salunyamezela. Alimbulala umuntu okhonza uThixo ilanga noba litshisa. Amen. Namkelekile nonke. Hey, niyani babahle every day ngokuya ku icawe necawe umuntu uya ku improve image. What's going on here? See, cela siye ezwini lenkosi. Akekho umuntu ono good news apha kuni. Good news, good news. Hayi, ndifuna umuntu azomfunda kuloo ndawo kuyo xa enayo u-good news. Sinencwadi ezimbini esizawutyhila kuzo bazalwane bam. Soqala kwincwadi kaIsaiah chapter 59 uverse 16 and 17. And then sihambe siye kwincwadi kaNahum uchapter 1. Sizoqala kuverse 1, then I will instruct umuntu ofundayo to skip certain verses to save time. Incwadi kaIsaya 59 Verse 16 and 17. Verse 16. Wabona ukuba akukho mntu, wamangaliswa ukuba kungekho mthandazeli, yaza yamsindisela ingalo yakhe, nobulungisa bakhe bonke bamxhasa. Wanxiba ubulungisa ngokwengubo yentsimbi, wanxiba isigcina-ntloko sosindiso entloko, ukwambatha wambatha iingubo zempindezelo, wazithi wambu ngekhwele, kwanga kungengubo yokwaleka. Thank you. Then the book of Nahum chapter 1. Bayandisokolisa abantu, zininzi iBhayibhile yesilungu apha, akho mntu uphethe u-good news ne? Makafundwe. Isaiah 59. Imake egama layo. Ngu-good news lo? Okay, kamfunde. Isaiah 59 verse 16. He is astonished to see that there is no one to help the oppressed. So he will use his own power to rescue them and to win the victory. Verse 17. He will wear justice like a coat of armor and saving power like a helmet. He will clothe himself with a strong desire to set things right and to punish and avenge the wrongs that people suffer. Thank you. Let me read le ncwadi kaNahum the prophet. Is among those minor prophets. From verse 1, chapter 1. The Lord is jealous and avenging God. The Lord takes vengeance and is filled with anger. The Lord takes vengeance on his foes and vents his wrath against his enemies. The Lord is slow to anger, but great in power. The Lord will not leave the guilty unpunished. His ways is in the whirlwind and the storm, and clouds are the dust of his feet. He rebukes the sea and dries it up. He makes all the rivers run dry. Nditsibe ndiye kuverse 9. Whatever they plot against the Lord, he will bring it to an end. Trouble will not come a second time. They will be entangled among thorns and drunk from their wine. They will be consumed like dry stubble. From you, Nineveh, has one come forth who plots evil against the Lord and devises wicked plans. This is what the Lord says, verse 12. Although they have allies and are numerous, they will be destroyed and pass away. Although I have afflicted you, Judah, I will afflict you no more. Now I will break your yoke from your neck and tear your shackles away. The Lord has given a command concerning you, Nineveh, the oppressor. You will have no descendants to bear your name. You will have no legacy. I will destroy even the images and your idols that are in the temple of your gods. I will prepare your grave. Amen. Imessage endinayo bazalwane bam, imessage yokuhlangulwa kwebandla kwingcinezelo ebelikuyo iminyaka. I'm just hoping God will give me a way to express this. Ibandla, xa sithetha ngebandla, asithethi nge-last hour harvest. Sithetha ngomzimba kaKristu Yesu, general all over. Noba ungaya overseas, sithetha ngebandla. Ibandla kwiminyaka egqithileyo ndicinga uba seyiphaya ko-40, li-experience i-decline, i-fall away, ukuwa. Thina abantu abalandela i-church history, kuke kwakhona imvuselelo ezibe khona apha ehlabathini zichaza uhlobo uThixo ohamba ngalo phakathi kwabantu bakhe. Ibandla lisemandleni, lisenza izinto ezingeyizo gimmicks, ezingekho ukudlala ngengqondo zabantu. But ibandla liveza amandla kaThixo are genuine. We've seen that. But over the past 40 years, liye lawa ibandla. Make ndibe ngolo hlobo. And ndicela uba abantu abandimameleyo nabandibukeleyo, uba ngabe ibandla lakho belisenza kakuhle lo assembly yakho, ndicela ungaoffendeki. But ubujonga ihistory yethu sonke silibandla, bekuwiwe. Into ebangele uba kugcwale abaprofeti ababubuxoki abathatha thousands of zabantu bazidlisa izinto bazimislide, into yoba into egenuine kaThixo ibingabonakali. So ndivumele xa ndisithi ibandla beliwile, kodwa njengangoku kukuvakala umoya namaza okuzophefumula impilo ebandleni likaThixo ngendlela kaThixo. Into endimisa kule ndawo kule mihla esikuyo kukuva kukhona umoya oza ngesandi ozovusa abantu kukufa nengcinezelo eyenzekileyo in the past. Andirhalela ibe ngathi ezi images sizibona kwi-TV azikho real. Abantu ibandla liwe ngohlobo loba iikomiti emabandleni ziye zabhideka kakhulu ngoba kuye kwanyanzeleka uba maziwenze kakhulu umsebenzi wokusika nokususpenda ngoba ibe ninzi into eyi-immorality emabandleni ethu nemisbehave eninzi, and bengaqiqi abantu into yoba yenziwa yintoni. Ndikuzisa kwezi vesi ndizifunda kule ndawo, qha ndifuna sihlakule kakuhle, sigungqule ukhula singene endaweni. Because le nto ayithetha apha uThixo uthethe esemsindweni woba ibandla lakhe lithathwe i-chance for too long. Abazalwana ebebesetyenziswa nguThixo emabandleni ethu bawe ezintweni ekuthe xa kubonwa kwacinga into yoba baziphethe kakubi, bamqhelile uThixo, abayihloniphanga le nto. Kwalityalwa into yoba kukhona umoya waseNiniva ongabavumeli uba bamkhonze uThixo kakuhle. In other words, kaliwile ibandla, kuthwethwa kukhwekhwe imimoya ethile ingene ebandleni noba lelikabani, yenzisa abantu bakaThixo izinto ezimbi nezingcolileyo kubukelwe. And into yokubathuka nokubakhalimela nokuba thina isincedanga, umonakalo uyawaqhubeka. Yile nto uThixo ezovela athi, yeyi, ndibe sokhangela akho nomntu omayo egephini ovala ikroba athandaze ngenxa yesimo esinje, bonke bayohluleka. Sebengxolile abantu, bengxolisa izenzo ezenzekayo, akutshintshi into, sibheka phambili. Uthi uThixo, hey, ndithe ndayibona le nto ayandiphatha kakuhle. Alibonge igama lenkosi. Uthi Niniva, uyiqhelile into yokubaphatha kakubi abantu bam. Le nto ufake izinto endlini yam and abantu bam abasandihloneli. Amen. Now ungacinga uThixo akajonganga xa bonakele. No, uThixo ujongile. Ininzi le nto ayibukele uThixo. Uthi ngoku apha, uthi yo, wathi awukhangela uThixo, akho mntu ungayinceda le nto. Konakele amabandla onke aenza izinto ekufuneka uba kumiswe ii-commissions ngurhulumente, abe naloo rhulumente umisa ii-commissions, wonakele uyaphandwa naye unezakhe ii-commissions against yena, agqiba set ii-commissions against the church. Wathi uThixo, obu butyobo khona enye yawulunga. Wathi mandiphakame. Ingathi uThixo ebeseofisini yakhe decent, enxiba isuti enjengaleyam, ehlele edesikeni kwi-executive desk, ebhala imicimbi, kwakwafika enye yengelosi, ngoba ziyazula, zideployiwe ukutshekisha uba uqhubeka ntoni emzimbeni kaKristu Yesu. Zifike zimanqada-nqada, zibila zimanzi, azanokha nokubona uThixo kuvula kucango. Wathi awujonga, hayibo Gabriel, kwenzeke ntoni? Wathi uMichael, uba ngaba awunakwenza into, bayaphela abantu bakho, lihlazekile igama lakho, abahedeni banyathela phezu kogcobo, abaluhloniphanga, baluboni, yonakele Thixo into yakho emhlabeni. Wathi uThixo Michael, ugqibele into ithethayo. Wathi omnye, ndigqibele, wathi khaniphumeni. Ithi iBhayibhile, uthi uThixo apha wajikela kwelinye igumbi, wakhulula isuti, wakhulula this corporate wearing. Wathi yabona ngoku ifuna ijoni lena into. Uthi wajikela ngapha wawutshintsha iathaya. Haleluya! Ngoba uthi aba ngeke bakwazi ukuyilungisa, ibohlule lide lixesha bethandaza ingalungi, bezila ukudla ingalungi, beshumayela kusonakala. Ingathandi ikho ndikhona. Kuthiwa hamba unxiba, kuthiwa ijakhethi ebeyinxibile nendulubhatyi yeya justice. Haleluya! Kuthi into ayithwala apha entloko yeyokusindisa, yeyokuhlangula ihelmet elapha entloko, faka ibhutsi. Uthi yabona ngoku bazawundibona. Ndophuma ezulwini. Haleluya! Kuthi uphume nomsindo. And when God is angry, no one, nothing can stand before his anger. Into endizoyithetha ngoku, uthi xa echaza ethathe nebandla lakhe, uthi ndikubukele ubotshwe awunawuzikhulula, utshikelwa akho mntu unezitshixo. Uthi ndibe sokhangela kubaprofethi abezinazo izitshixo, ngoba babotshwe bona kuqala, Akho mntu ukhululekileyo apha uthi sendifikile ukuthula ecaweni, because ngexesha loba ibandla lisiwa, ngoba iMateyu chapter 24 wayixelile le ndaba, wathi phambi kokuba kufike imihla yokubuya kukaKristu Yesu, imihla yokugqibela, ezinye zezinto eniyawuzibona kukuwa kwabangcwele. Nikhona? Ayo mistake, ayompazamo, ivelile, but akazubuya uYesu liwile ibandla. Nantso le ndawo singena kuyo, ngoba ngokuthutheza into yoba uyabuya and ufuneka afike umcimbi uright webandla lakhe. Yiyo le nto uThixo esithi ngoku ubethe kwiveki ephele, unina bam nxibani, vukani ninxibe ngoku. Ngoku nguye nguyanxiba, kuyanxitywa, alibonge igama lenkosi. Ikhona le nto kufuneka uba umcimbi ucace, ngoba uqale wayalela bakhe wathi nxiba namandla nina, nizilibele ndizonikhumbuza. Naye kangokuthi kuphumile eofisini yakhe unxibe le nto athi mayinxitywe ngabantu, ngoba kuzawusetyenzwa apha emhlabeni. Sinikwe iuniform, sinikwe ikiti ngamaZulu, yachazwa ngoku chaze yakhe ikiti naye uThixo as a general who is marshalling his forces and we were made ready to stand on a freak attention. When he commands, we don't look back. Malivuka ibandla ngoba utshilo umnikazi walo and uhlile. Enye into endirhala uxela yona, uthi xa ichaza kakuhle apha kuNahum, qala apha ko-verse 9, uthi hey, nibadubile abantu bam, nibapenetrate, nabainfiltrate abantu bam. Uthi nangona iintshaba zam, uthi zezakho uThixo, akasathi zezethu ngoku, ngoba yonke into ehlela thina ihlela yena. Ngoku uyazi-owna ngokuthi dala abantu bam besafarisha, zezam ezintshaba. Uthi yabona ke bonke abantu abaplota against uThixo, uthi ndizababonisa. Wayethe ke uYesu kubafundi bakhe nakubaFarasi, wathi omosha aba bancinanana bam, aba bafundi bam, azazazi uba undichukumisile. Uthi yeah, nobazange nimvu uYesu, wathi aba bekumlungela umuntu babotshelwe ilitye lokusila awulahlwe elwandle kuphele tu ngaye, ngoba andifuni ngaba. Nanku ke ngokuThixo evela uThixo, abazali bam, uthi xa ibeka le ndaba uthi iintshaba zam zininzi and zizele, zinenetwork. Haleluya, zininzi. Hayi, ijike. Oh Nkosi, thank you, thank you bazalwane. Uthi they are numerous, they are many, they are extended in various places. Jongani umoya ongendawo xa usebenza ngohlobo ohlasele ngalo ibandla, kune-agents, kune-groups, kune-network. Yiyo le nto ibandla lohluleke kangaka. I-evil network is so organized. Uyayazi uThixo loo nto. Uthi ke ngoku jonga napha, xa sendifikile ndizobetha oomama benu, ndibethe oyihlo. Jonga, ziisatanist ezathetha ngazo, zii-devil worshippers ezathetha ngazo, zii-witches ezathetha ngazo, ngabantu bonke abagcwele umoya owenza uba abazalwane ezinkonzweni bawe, benze izinto, ibandla libe yinto yokuhlekisa. Abantu abaninzi abawayo besenza izimanga ayikukuba bohlulwa yinkanuko, bohlulwa kukuziphatha, bathakathiwe in the deepest down places. Kubabizwa amagama ngoba kuqhomfa ubizo lukaThixo lubhaqwe luhluma empilweni yabo. Now. UThixo understand that better than thina esishumayela against them. Ndizochaza ekuseni le nto ithi ubakhumbule bona kanye ngabo athi ndizawususa imixokelelwane enibotshwe ngayo ngoba nirhuqwa ngamatyathanga ngumoya eningawaziyo seluthandaza ungafuni ngomso ikurhuqa uyoyenza ngoba inamandla kunawe uthi ndifikele loo nto. Thi ndizawuqhawula lawo matyathanga, qhawule loo moya onina baba moya ndawuthi ndawubatshabalasa ndijonge ebantwaneni babo. Uthi ndizawubetha inetwork ndibethe nezizukulwana zale nto ngoba umoya ongendawo wobugqwirha uyosulelwa enzela uba ufo mdala olandela aqhube nalaa nto. Uthi ayizuqhubeka, uthi akuzubakho nelegesi, zawudistroya ndiyodistroya. Kukho into akusetyenzwa ngazo xa kuthakathwa, nindixolele bethuna zazithetha ezinyaniso. Kukho noopopana abasetyenziswayo abazii-point of contacts abasamona imimoya, bayabekwa ezindaweni ungacinga uba zinto zokudlala, zii-idols ekuthi kwawujongwa kuzo kukonektha umoya nabantu nezihogo zitshe. Uthi ndiya nakwezo tempile. Haleluya. Ubungaya kweminye imizi ungafika kube khona uronto omkhulu phaa ngaphakathi, kuronto phinde kubekho urontana omncinci owakhiwe phaa ngaphakathi ewungangenoba ngubani. Zezo tempile ezo uThixo athetha nga, uthi zibagqibile abantu bam, uthi ndizotshabalisa zona nezaa zinto zingaphakathi. Uthi akuzushiyeka netrace yoba kwake kwathakathwa endlini kaYehova. Phelile abashumayeli bethu, sebeshumayele kwasindiswa abantu abaninzi, benza izinto ezinkulu, but bawuphele emanyaleni, baphele ezintweni esinentloni zokuba ngoku sibajonge seyithi ngathi asibazi, besibazi asisi-identify nabo, silibele uba they got injured in the line of duty. Eyona nto ibabuleleyo kukwenza le nto, baleqelwe ibhola ebisezinyaweni zabo, balimele. Uthi uJehova andiba-undermine, they have been injured in my field. Uthi ndinaso isibhedlela, ndizoyilungisa le nto. Uthi ndinaso isibhedlela, ndizawudilishana nabantu bam, ndibabize ngokubazi. Afika le mimoya yabacapturisha, uthi ndifikile, ndizotshabalalisa kwanto. Ndandizushiya nesipeleti, ndizela uba indlu kaYehova ibe free. Uthi xa ungenile apha uzazi uba ndize kwindawo yokuhlangulwa, ndize kwindawo yokusinda, ndize kwindawo yokukhululeka, andizanga kwenye idyokhwe xa ndifika endlini kaThixo. Hallelujah. God is angry. Uzobakhulula abantu bakhe. And akazukhula ibandla lodwa. Mandidlule kancinci nje kuloo ndawo. Akazukhula ibandla lodwa bazalwane. Jonga, abantu bonke ezweni ngabakaThixo. Ekholwa umuntu engakholwa ungumuntu kabani? WaThixo. And bafelwa bonke. Yabona njengoba nomsindo uzokhula ibandla nje usingisele ukhululeni kwa ilizwe eli lethu libotshwe izinto elinga alazi noma liqale ngaphi. Uthi uThixo there is no justice here. Uthi aba innocent abantu abadeclare ubulungisa bayinto yokuhlekisa, and xa beqala ukutshintsha ipolicies uthi baya attackwa. Uzuyifunde man, ufunde lo Isaiah 59, ufunde la Nahum chapter 1 wonke uzuzifunda. Uthi abantu abazama ukuba kutshintshwe inhlalo yelizwe, kulungiswe, kureverse ipolicy ezirongo, uthi bayathekwa, kuplotwe assassinations ngoba benzi bobubi bane advantage uba kuhlale kukubi. Uthi ndifikile. Uzawuba protect uThixo kwa i-politicians ezifuna kutshintshwe ukuze abantu bakaThixo bonke bahlale kakuhle elizweni, ii-services zifike xa zifuneka. Uthi uhlele into yoba abagade kwabona abo ngoba bayaplotelwa nabo. Uba iqhinga labo lokuhlangula ilizwe lingaphumeleli ngoba abantu abacorrupt banebenefit engummangaliso kuloo nto. Uyibiza uThixo loo nto nge-injustice, uthi mna ndiza nejustice. Akuzohlangula ibandla lodwa, kuzohlangulwa nelizwe sikulo, ngoba imvuselo xa selifikile ibahlangula bonke, ngoba umoya lo kaThixo uyathululwa ngoku kwinyama yonke. Ukuhlonela uThixo kuzawubuyela abantwini besetywaleni. UbuThixo akwaziveza endodeni emgidini ebizwa ngoba nguNtsikane kaGabha. Wayengadingi icawe uThixo ukuze andwendwele abantu bakhe. NoShaka kwaZulu wafika kuye ngekho caweni, wathetha izinto ezicacileyo esizibona namhlanje. Sizoqalela bazalwane, umbilini wabantu kuzawuthi esela utywala evinto sisusixuxuzela, aphuma ashiye abantu, ithethe kuye yedwa engayanga caweni, evumthandazo ubila. Bathi xa bephuma abanye abantu, indoda iphantsi kwesihlahla iyakhala, kuyathandazeka. Ayi-understand. Kuthi xa kubuza uthi andiyazi into eyenzeka, kodwa umphefumlo wam unxaniwe, unxanela uThixo, andizazi uba mandithini. This is what is going to happen. Singena kwenye era yokuhambahamba kukaThixo phakathi kwethu. Singena kwenye indawo yokuhambahamba kukaThixo phakathi kwabantu, ngoba igama lakhe nguImmanuel, okokuthi uThixo uphakathi kwabantu, hleli nabantu. Siza kula experience yoba kudala singambona uThixo phakathi kwethu, especially in South Africa. Siyeva xa kuthethwa ngaye, but izenzo azichazi ubukhona. Wait, etshilo nje uThixo, uzobona izenzo zikaThixo phakathi kwabantu. Cela abazalwana uzireverse izigwebo neemockery zozenzileyo ebantwaneni bakaThixo ngokuwa kwabo, ngoba naku uThixo engabagwebi into yona esithi ndizonikhulula. Cela uzireverse, because abantu abanintsi abenze izinto ezimbi nabo baneentloni, abazazi uba baye bakhonkxeka babambeka xa kutheni. Kodwa leni esini isandla sikaThixo asityhilayo siyababuyisa bonke, abazufa benjalo. Umsebenzi abawenzayo ukuhlangula abantu abanintsi akawulibalanga uThixo, akalibali. Ecawe khona xa ndisiye ekuvaleni ibandla elileli kaYehova, abantu aba bangaba ngabaYehova, kho mntu wamntu uphumile ngokuThixo. Njengoba ndithetha nje, ulishiyile izulu, andaba kawushiyeka kuhleli bani eofisini, and for how long will be here, but uphumile. Incwadi kaSamuel wesibini chapter 22, naye ubunethuba ungayikuyifunda yonke ubone kakuhle uThixo xa ezolungisa into. Kuthi uyalikrazula izulu, ehle eze emhlabeni, and uzehamba ngeecherubims. Kuthiwa ke xa esehamba kuyaduduma, kutshawuza imibane, amafu abamnyama, apha anyathela khona kuba sistorm, kuvuthuza uthuli, kusiphuka imithi, kuqhekeka amawa. Kukho into ezonakalayo xa ezolungisa into ayilungisayo. Ubuyile uThixo, buyele ebandleni. Kuzovela abaprofeti benyani abaphefumlelwe nguThixo, abangaziqambi uba bangabaprofeti. Iigift zikaThixo zizawubuyela endlini kaThixo yonke, ukwenza i-administration kaThixo ibe proper. Kuzobuyela iimanners ezirayithi kwabahlabelelayo, kuzobuye kwabashumayelayo, kuzobuyela inyani namandla. Isiprofetho sizoba into ebenefit abantu, not ebenefit umprofeti. Ngoba esikaThixo isiprofetho sibenefit abantu bakaThixo, asibiyonto to enrich the individual, no. Sibuyela kuloo ndawo ngoku lizawuzinzisa ibandla nguThixo, uzawulihambisa endaweni. And ndicela ube ready, ubaliwe kule movement njengoba ungasaziqondi nje. And abanye bayazazi kunuba uba Thixo ndandishumayela ngendlela e-effective, andisayazi nam into yam yaphela phi, yatshona phi. Iba ready mhlobo wam, iyabuya ngoba sekufike uThixo uqobo and udeclarishile uzawuyibuyisa, uzawufa uyenzile into wakwayenza ngaphambili, uzawuhamba kulo mhlaba umphefumlo wakho uwonwabile kunokuba ubuzawufela ehlazweni ongazazi uba uzikhupha kanjani kulo. Akho nto imbi njengokubambeka entweni ube uqonda uba yini Thixo andimelanga kukuba nje, but amandla okuphuma awuwabona, weva, awazi uba mawuphume kanjani. God is here. Enyanisweni bekumele uba ibandla, bekumele uba i-set up yebandla, abantu abasefieldini, kukhona ii-officials nee-offices ezigade into ezawuqhubeka kubo efieldini. Yabona xa uthatha umkhosi walo neliphini ilizwe nolo walapha eSouth Africa, xa kuthi uyodeploywa kwindawo ethile kuyoliwa khona, did you know into yoba as much as babephuma ngee-planes nee-vehicle ezi-armored ezi-protected, banxiba iisuti ze-protection, bahamba nenqwaba yamayeza, bahambe nenqwaba, kukho gqirha abakhoyo phaa bangamajoni, kukhona iinesi phaa ezingamajoni, kukhona ii-psychologist ezingamajoni. In fact, kuba khona i-mobile hospital wherever apho bakhempisha khona, ngoba into elindilekileyo yile yoba abaya bayongena ekulweni bangabuya bonzakele and abanye bangafa phaya. Now umntu owenzakeleyo elijoni akashiywa kule ndawo enzakele kuyo. Uthi uba abethwe ayowa, baphuthuma abantu, athi omnye cover me, enzela uba ngexesha ndiyomwola ube udubula phaya, enzela uba angagqityezelwa. Ibandla liyenzi loo nto, liyodlulwa lilizwe. Yile nto uThixo eza ngenyawo ebandleni, uthi awuwa batsibe phezu kwakhe bamshiya apho nobe bengekafi, fika utshaba lomgqibezele. But ngoku indawo esingena kuyo yile ithi makwazeke ibe kaThixo le nto ibenzakalisileyo, mabayolandwa, umbeleke namanxeba akhe, igazi lakhe livuzele kuwe, but umsa kwindawo ye-safety. Kutheni usonyanya umntu ebeninonke niyokwenza into elungileyo xa esenzakaliswa yiyo? Yintoni ingxaki yakho? Ngoba nawe xa uwile udinga ukubeleka uxwaywe. And xa bebaxwaya bebasa, nobasa kwiveki noba senini, but babasa kwindawo yoba ba-athendwe. Xa efika phaya, fika khulu siimpahla zokulwa zibekwe phaya, kujongwe ivesi, ufumanisa uba imbumbulu ingenile isemathunjini and izawumenzakalisa. Kubuyiswa oogqirha balapha ngoba amajoni, there must be a doctor. Akrazulwe ngemela, kuzanywe uba kukhutshwe ntoni? Imbumbulu. Ezabangcwele azikhutshwa, bafanazo, bagqityezelwa kukuba ihleli ngaphakathi. Abazalwana bamshiye njalo. Uyathendwa umntu emazulwini xa yenzakalele emfazweni kaThixo. I'm calling upon the whole church. Think about those things. Nilahlekwe ngabantu ebebe so helpful and useful, and njengoba bengekho nje yile nto iliwisileyo ibandla. Khange nibananze abantu benzakele labagqibezela ihlabathi. Xa benxila namhlanje nicinga uba ninento yokuthetha, izulu alithethe ngolo hlobo, liyabafuna, liyabadinga. Uthi awubhilabhilwa abhandeshwe, athendarishwe, ayofakwa egumbini elithile, kuziswe i-psychologist izame nokuthetha naye enzela uba aphinde azamkele. Iyatshisa. Ey! Ibiyelwe. Aya aphakathi. Ingumlilo. Iyavutha apha ngaphakathi. Ah! Iyatshisa. Enika mlilo lento. Hey! Amalahle. Iyatshisa. Ivalelwe. Ha! Ingumlilo, ingumlilo, ingumlilo. Yhu! Ilidanga ke litshisayo. Hey! Ijikelwe. Ijikelwe. Hey! Ingumlilo. Wow! Ingumlilo. Onibiyelwe. Ay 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 ay. Yo. Ono ingumlilo. Ingamalahle. Ibelelwe. Ah. Ingumlilo lento. Hey! Ingumlilo inamandla. Ivalelwe. Ay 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 ay. Uba ngaba bakhona abantu abathi ndiyamdinga uYesu nje. Ndiyawadinga lamandla lento. Anaye lo Yesu ndiyarhala.